Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya. Meu'ah beuh teulat lôn tamong, keubeutulan nyoe, peue kheun, na salah teknik bacut inoe bak telepon lôn tuan inoe di Orson. Gèt, Dina, Dina, Dina. Ah, kana, alhamdulillah, berarti jroh, berarti nyoe kana nyang lagèe teumaksud. Na peue jeuet tameurunoe bacut-bacut lé, hana masalah. Ya. Masalah, jeuet hanjeuet tameurunoe. Masalah jih kan jeuet. Habéh beuna, habéh beuna até itu. Ya, ya. Karena le that tateumiké nyoe. Jadi kon tipe mantong nyoe, tapeutimang HP mantong, hana peukara. Nyoe nanggroe bèk tapeutimang. Meurumpok lom lewat dunia maya dari peue, Stockholm, Örebro, kota Horsen. Saleuem uroe raya, meunasah lahé batin donya akhirat. Saban-saban, Teungku Arif, meunan cit lôn keu ureueng droeneuh sikeuluwarga, meu'ah lahé batin, mungkin pat na keusalahan geutanyoe awai, baik sengaja maupun hana sengaja. Ya, seulamat uroe raya Idul Fitri, Teungku Arif, untuk sikeuluwarga mandum, juga keu mandum bansa Aceh nyang na di Denmark. Lakèe meu'ah beurayeuk that, pat na keusalahan-keusalahan nyang teusengaja maupun hana teusengaja. Ya, maklum, tanyoe manusia kan hana pernah luput dari kesalahan kan dan kesilapan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pat mantong nyang na ateueh rhueng donya atawa bansigom donya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan keu Baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe na kheueh uroe nyang cukup bersejarah ateueh bansa Aceh nyang bahasa jih bak tanggai 3 Mai 1999 ka jitimbak bansa geutanyoe, bansa Aceh atawa rakyat sipil di Simpang KKA. Lôn salah sidroe saksi udeb keujadian Simpang KKA. Nyang timbak bansa geutanyoe nyan na kheueh nyan pasukan Arhanud. Ateueh tujoh boh tuntutan di bansa geutanyoe, nyang mungken saban-saban na tateupeue dan takalon bak beurita watée nyan, dan na dokumen-dokumen video. Salah sidroe jih nyan aneuk miet nan jih Sada Hussein, umu 7 thon. Teumpat jih tinggai di Simpang Peuet u dalam, Jalan Ramai, Krueng Geukueh, Dewan Tara, Aceh Utara. Bèk panyang lôn meukalimah, jadi uroe nyoe saban tateupeue tauseuha mandum geutanyoe bansa Aceh bèk tapeutuwoe keu uroe-uroe nyang jipoh bansa geutanyoe. Peue keuh Simpang KKA, Rumoh Geudong, Beutong, Idi Cut, PT Bumi Flora dan le lom pat-pat laén. Jadi nyoe kheueh saban-saban useuha geutanyoe, bèk sampai geutanyoe tuwoe dan taharap pihak internasional untuk dipeuseuleusoe peukara peulanggaran HAM nyang na di bumoe Aceh. Terima kasih dari lôn dan jinoe talakée dari peue kheun, Dina untuk geubaca statement dalam bahasa Inggris. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ke panitia ataupun rakan-rakan yang na di Skandinavia, di Denmark dan Sweden cit, dan cit rakan-rakan bansa Aceh pat mantong nyang jikalon video nyoe. Lagée saban tateupeue, bahwa jih uroe nyoe kurang leubeh 23 thon nyang leupah, keujadian bagi bansa Aceh nyang sangat meunyayat até. Peukara nyang ka 23 thon nyan teutap taingat, pakon, sabab geutanyoe sibagoe ureuëng Aceh na tanggong jaweueb peukara ureuëng nyang rubah di Krueng Geukueh nyan, di Simpang KKA. Bah tapi ka 23 thon, peukara nyang teujadi nyan hana jeuet tapeutuwoe, peulom jinoe deungon na teknologi, deungon informasi dan teknologi nyang na bak tanyoe, meunan cit bak rakan-rakan laén. Ata nyan tangui untuk sebagai kemudahan. Dan peukara nyang hana jeuet tatuwoe nyan pakon, karena geutanyoe na tanggong jaweueb moral. Dalam artian moral karena geutanyoe na tanggong jaweueb. Bah tapi geutanyoe di luwa nanggroe, geutanyoe nyang na bak forum lagèe nyoe, jeuet takheun tanyoe ka merdeka. Tapi pakon cit mantong tapike peukara Aceh, karena lagèe haba bunoe tanyoe na tanggong jaweueb moral. Tanggong jaweueb moral, karena tanyoe leupah geutanyoe keunoe gara-gara salah saboh jih karena na konflik di Aceh. Meunyoe teukeudi hana konflik di Aceh nyan, maka jih mungkin tanyoe hana roh jeuet keunoe. Oleh sebab nyan, lôn kira peukara nyang teujadi 23 thôn leupah nyan, na kheueh peukara nyang hana mungkin tapeutuwoe. Nyan na kheueh peukara hak asasi manusia nyang jipoh rakan geutanyoe, syedara geutanyoe nyang na di Aceh. Peukara nyan bah that pih 23 thôn lôn garis bawahi bahwa bah that pih nyang ka trép, nyan teutap mantong jeuet takheun mantong beurlaku. Sabab pakon? Sabab meunyoe tameurunoe dari neugara-neugara laén, keujadian-keujadian di konflik di nanggroe laén, ata nyan mantong jeuet ta, mantong update nyan. Mantong jeuet tabeujuang dalam artian karena keuadilan nyang dilakèe lé korban konflik nyan atau korban dalam keujadian nyan hana meurumpok lom. Terbukti nyan, nyang tapeugah nyoe terbukti karena na impunitas. Impunitas bacut lôn peutrang, impunitas nyan na kheueh keukebalan huköm. Padahai di Indonesia nyan, watèe keujadian terbukti soe nyang meulakukan dan peulaku jih ka meusoe. Tapi sampai jinoe hana niet untuk dipeuseusuai. Padahai bukti jeuet takalon deungon video. Bukti bèk lé tapeugah deungon testimoni suara lé korban, tapi deungon video langsung deuh takalon. Ya, ata-ata lagèe nyan sebenarnya jih meunyoe Indonesia memang na niet jipeuseuleusoe peukara Aceh ataupun masalah kasus HAM Aceh, nyan meunyoe na niet memang beutôi, awaknyan harus dibah keu pengadilan atawa minimal dibi keuadilan keu korban daripada Simpang KKA nyang keudroe. Bacut teuk mungken ureueng kadang salah muphom peue maksud jih hak asasi manusia nyan, atawa mungken ureueng peugah kan korban nyan ka hana meusti dari pihak Aceh sendiri, mungken dari pihak TNI keudroe atawa dari aparat keudroe. Bacut nyang lôn teupeu bahwa jih meunyoe rakyat nyang peugah kepada aparat nyan na kheueh kriminal. Dan nyan memang risiko bagi aparat, bukan hanya di Indonesia mantong, tapi di negara laén, seperti di Malaysia dan negara laén. Tapi meunyoe teukeudi saboh aparat bak nanggroe barangkapat mantong, nyan meunyoe ipeugah bak rakyat sipil, terutama bak rakyat sipil, peulom bak aneuk miet, bak ureueng inong, nyan cukup luar biasa pelanggaran hak asasi manusia. Dan mungkin perbedaan, pat beda jih pelanggaran hak asasi manusia dengan peue meuseujih rakyat nyang peulaku bak saboh aparatus negara. Meunyoe nyan ipeubuet lé rakyat, berarti nyan kriminal. Hana tergolong daripada pelanggaran hak asasi manusia, bah that pih korban cit dari aparat. Jadi lagèe haba bunoe, lôn ulang sigoe teuk, nyang ipeugöt lé aparatus sebuah negara, barangkapat negara jih. Meunyoe ipeubuet bak ureueng rakyat, terutama rakyat sipil, peulom nyang hana bersenjata, peulom kepada ureueng inong dan aneuk miet, nyan sunggoh-sunggoh luar biasa pelanggaran hak asasi manusia. Jadi lagèe tateupeue bak korban Simpang KKA nyan, dan terbukti na aneuk miet nyang umu 7 thôn. Ya, jadi cukup sayang that kali. Lôn teuingat that nyan, mantong lôn mantong na di Aceh pada nyan. Thôn keujadian nyan. Kemudian bak rakyat sipil nyang kurban nyang hana budé. Meubeda meunyoe teukeudi rakyat sipil nyan na budé, miseujih nyan ka laén, huköm laén lom. Nyan ka termasuk dalam huköm nyang tapeugah bunoe. Jadi, di takalon kurban rakyat sipil nyang ka rubah bak jalan lagèe nyan memang na senjata, tapi kan dengan parang atawa dengan broti begitu, atawa kayèe broti keu bahasa Belanda. Jadi, nyang lôn meucukot nyoe dalam artian mantong peukara hak asasi manusia lom hana tapeugah peukara nyang leubeh nibak nyan. Nyang tapeugah nyoe sesuai dengan bukti, sesuai dengan fakta, dan na saksi, bahkan Komisi Hak Asasi Manusia daripada Indonesia nyang keudroe ka lheueh diinvestigasi. Jadi, meunyoe meubeda, mungkin meunyoe ureueng Aceh keudroe atawa ureueng dari elemen laén nyang peugöt investigasi, mungkin pihak internasional atau pihak nasional hana that layak. Tapi meunyoe begitu, Komisi Hak Asasi Manusia sendiri nyang peutreun investigasi, termasuk NGO Kontras, Kontras iaitu apa, NGO yang fokus pada HAM, Nyan ata nyan ka deuh dipasoe dalam bukti dan tinggai dieksekusi lé pihak eksekutif, dalam artian pihak Indonesia sendiri, peu kheueh item untuk menyelesaikan masalah hak asasi manusia dan salah saboh jih pelanggaran HAM nyan harus diba keu pengadilan HAM. Bisa jadi lewat pengadilan ad hoc atawa mekanisme laén, nyan terserah. Yang penting peu kheueh Indonesia nyan na niet untuk diselesaikan perkara simpang KKA nyang ka 23 thon. Bacut tu seumeunét teuk, sagai. Jadi lagèe haba bunoe, perkara hak asasi manusia hantom pernah na kedaluwarsa, hana pernah, dalam artian selama mantong na bukti, selama mantong na saksi, selama mantong na apa, dokumentasi nyang untuk peukong nyan, nyan mantong jeuet diba keu pengadilan. Dan contoh nyang paling update, nyang paling kong takheun watèe masalah Rawa Gede takheun. Nyang padahai leubeh treb daripada masalah simpang KKA. Nyang meunyo takalon jiôh nibak nyan lom, padahai masalah Rawa Gede nyan, yaitu watèe Belanda, awaknyan hana foto, hana video, dan hana dokumentasi seulengkap lagèe simpang KKA. Ya. Jadi nyang lôn cakap bahwa jih ata nyang tahak tuntot nyoe peu kheueh rakyat di Aceh, peu kheueh rakyat di luwa nanggroe, diaspora barangkapat mantong na, droeneuh na hak untuk neugogo, neugege peukara nyoe sampoe meraih keadilan. Ya, jadi ata nyang neupeugah nyoe droeneuh kon ilegal dan dijamin oleh hukum, baik hukum, bahkan hukum Indonesia sendiri. Jadi droeneuh bèk, peue takheun, bèk sampai kiban yo atawa kiban bagai nyan, nyan droeneuh terjamin daripada hukum. Termasuk mungkin bisa jadi hukum Indonesia keudroe. Ya. Nyan inti nyang lôn cakap, meunyoe na leubeh dan kureueng jeuet neutamah lé rakan-rakan laén. Nyang lôn cakap nyoe secara spontan peue nyang na teuingat di dalam padub uroe nyoe tentang simpang KKA nyoe. Göt, terima kasih Teungku Asnawi, ateueh dari droeneuh. Mungkin jinoe talakèe bak Kak Dina untuk geusampaikan sikrek dua krek, kepada Kak Dina dipersilahkan. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, tak banyak nak cakap lah hari ni. Saya cuma untuk sampaikan mesej buat semua orang Aceh. InsyaAllah akan saya sampaikan sebaik mungkin. InsyaAllah. Okey. Saya mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. KKR intersection tragedy, Simpang KKR incident. It was Monday morning, May 3rd, 1999. Exactly at 9 a.m. Indonesian time. Four truck of TNI troops returned to enter Lancang Barat village, a neighboring village of Cot Meurong. The mass of people who had gathered felt anxious and began to arm themselves with wood and machetes. Then came the district head of Dewantara. Dr. Marzuki Amin went to the KKA intersection and started negotiating with the TNI officers. The apparatus insisted and negotiations stalled. The Camat still adheres to the previous agreement that was agreed by the community with the Dewantara Koramil. In essence, the TNI is no longer conducting operations in their area. The negotiations took a long time. It was almost 12 midnight. To show his sincerity and a very big request that the troops be withdrawn immediately and the TNI to respect the agreement that had been made. Marzuki Amin removed his insignia from his chest, but instead the Camat was beaten by the soldiers. At that moment, a truck belongs to the TNI moved, and as they passed from the top of the truck, the soldier threw stones at the community, and the people who were provoked threw stones back at the truck. At almost the same time, the member of the army ran towards The bushes and the people who were provoked chased them. Suddenly, out of nowhere, from the direction of the bushes, there was a gunshot. The explosion of that weapons was like a command followed by a barrage of attacks. The massacre began immediately, exactly at 12:30. When it happened, at 12:30, screams of humans were filled at the KKA intersection. It was such a devastated and chaotic moment where thousands of people ran to avoid from the TNI. Two journalists, Umar HN and Said Kaban, who happened to be at the place, had time to record important moments that occurred. It's either with photos or videos. It can be said that the recording was one of the most accurate and undeniable pieces of evidence for the actual incident that had happened. Shots were made without warning. It was just a random shot and in a combat ready position. And the soldier just crouched down and those at the back stood up and they just randomly shot towards the people. In addition, the soldier who were on the truck also continued to fire randomly. And at that time, the resident and people around there had no time to run to save themselves. And they really had no time to run, lay down, because they were being continued and being bombarded at that time. In addition, the shooting towards the crowd, the TNI also directed and shot at the people's home, where many residents were still inside, and they are the victims. They were chased, and they entered their home and carry out the massacres and kill them, and shoot and shout. And the words that came from their mouth was often said, "I will kill all Acehnese." In this massacre, 45 people died on the spot. 156 people were injured, mostly from the gunshot, gun wounds, and 10 of them are missing. Many residents who had been shot and could no longer survive and could no longer run, they were surrounded by the soldier from behind in every corners. It's actually said that they really carry out this massacre like a party and just shoot randomly towards civilians, towards people who are just, you know, just there at the Simpang KKA at that time. Aceh's nightmare is back. Do we still believe in this so-called country that is full of fakeness? NKRI is not the solution for us, nation of Aceh. Let's fight back. This struggle will never stop, will never stop, will never fade. Independence is the only solution for Aceh. Continue in this fight and never forget this struggle, their struggle, for the sake of Aceh and Acehnese. Merdeka! Aceh, merdeka! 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 Okay, thank you Kak Dina for your message. Jinoe mungkin talakée bak Teungku Nasir untuk geupeutrang sikrek dua krek, kepada Teungku Nasir geutanyoe persilahkan. Terima kasih kepada moderator. Phon that lé, lôn kheun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Seulamat uroe raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Meu'ah lahé batén keu ureuëng droeneuh mandum, pat mana, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Uroe nyoe, 3 Mai 2022, berarti 23 thon ka tragedi pembantaian bangsa Aceh nyang dipeugét oleh serdadu-serdadu Indonesia ateueh nyawöng bangsa Aceh di ateueh bumoe Aceh. Saban-saban geutanyoe teupeue bahwasan jih hana sijeungkai pun tanoh di Aceh nyang hana ru darah bangsa Aceh, dan tieb-tieb tajak simète, 2 mète di ateueh bumoe Aceh, nyan geutanyoe sadar hana sadar tajak di ateueh darah nyawöng syuhada-syuhada bangsa Aceh nyang ka lheueh dikeureubeuen oleh serdadu-serdadu Indon di ateueh bumoe geutanyoe. Disinoe peureulée lôn peutrang peue nyang beurlaku ateueh bangsa Aceh nyang dipeubuet oleh serdadu-serdadu Indon ateueh nyawöng bangsa Aceh. Nyan saban lagée nyang dipeubuet uleh Zionis Israel ateueh bangsa Palestina, ateueh bumoe Palestina. Jadi, bék tapike lé geutanyoe peue nyang dipeubuet lé serdadu Indon nyan tapeubiyeu meunan-meunan. Bék tapike serdadu-serdadu Indon nyan adalah Islam. Tapi peue nyang dipeubuet lé awak Indon, serdadu-serdadu Indon ateueh bangsa Aceh di ateueh bumoe Aceh, hana mencerminkan awaknyan saudara seuiman ngon geutanyoe. 76 thon ka, neumpeue ka lheueh tanyoe rasa. Mulai harta tanyoe dikuras, bangsa tanyoe dijajah, nyawöng tanyoe hana iboh yum bacut pun. Maka dari nyan, hana layak geutanyoe bangsa Aceh tajak keureuja saban ngon Indon nyan. Sebab dari segi sejarah, budaya, dan sibagoe jih, tanyoe hana ikatan sapeue ngon Indon nyan. Walaupun uroe nyoe ramé ureuëng peugah, Aceh ka aman, ka damé, nyoe hana saboh jaminan. Ateueh nan geutanyoe mantong tapeusaboh ngon Indon nyan, hana saboh jaminan geutanyoe udeb aman, nyaman, seujahteura di ateueh bumoe droe teuh. Maka oleh dari nyan, geutanyoe bangsa Aceh beujeuet tacok saboh sikap, beujeuet tameurunoe peue nyang ka teujadi ateueh seujarah-seujarah awai mandum nyan nyang ka lheueh dipeungeut lé Indon, dijajah lé Indon, dipoh geutanyoe, supaya bék meuulang lé. Ka saát jih uroe nyoe bangsa Aceh cok saboh sikap untuk jeuet meudong keudroe. Karena peue? Seulama geutanyoe mantong tameusaboh ngon Indon, hana peue neuharab geutanyoe akan meuubah. Hana peue taharab geutanyoe akan udeb damé dan seujahteura. Maka dari nyan, lôn himbô keu mandum bangsa Aceh lewat live nyoe. Ka saát jih geutanyoe bangsa Aceh untuk jeuet meudong keudroe. Ngon Indon nyan hana peue tajak meuseutia basa, hana peue tajak meujanji, tajak meujanji nyoe, tajak meujanji jéh. Han lheueh teuh. Sigohlom geutanyoe ka lheueh ureuëng chik geutanyoe jipeubuet awai. Peue nyang hana jipeulaku? Ka lheueh nyan peue nyang hana geutanyoe sumbang keu Indon nyan? Neumpeue ka lheueh tasumbang? Mulai dari harta, nyawöng teuh, tapi seuteulah Indon nyan teudong mempunyai keukuatan, peue nyang dibalah ateueh geutanyoe? Keutika bangsa Aceh dilakée hak di ateueh bumoe droe teuh, geutanyoe ipoh uroe ngon malam. Maka dari nyan, thon 2024 nyoe, lôn neuk kalon sikap bangsa Aceh, supaya untuk jeuet neutulak pileg, pilpres dan pilkada nyan musti neutulak. Nyan kon barang barô keu geutanyoe bangsa Aceh. Nyan barang ka basi. Seulama 76 thon tanyoe taduek di yup NKRI, Kon sigoe dua goe lé geutanyoe tapeukong awaknyan. Tapi lheueh awaknyan kong, peue meunalah keu geutanyoe? Meunan cit seuruan lôn keu bansa Aceh nyang ka teulanjur neuduek dalam struktur Indon, ka jeuet neutron keudeh. Hana saboh keubanggaan ureuëng droeneuh inan apabila nanggroe geutanyoe, generasi geutanyoe meuteung bayeung. Dan meunan cit ureuëng droe nyang ka neuduek inan, hana saboh jaminan ureuëng droeneuh aman. Pajan mantong jiipoh lé Indon nyan, pajan mantong jiidrop lé Jawa nyan. Seulama ureuëng droeneuh mantong neukeureuja saban ngon awaknyan, mantong meuuntông ngon awaknyan, mungken aman-aman mantong ureuëng droeneuh. Tapi seuteulah droeneuh hana lé meurasa meuuntông awaknyan, pajan mantong ureuëng nyan, Jawa nyan jiidrop ureuëng droeneuh. Uroe nyoe 18 thon ka MoU Helsinki. Beujeuet tacok saboh peulajaran. MoU Helsinki nyoe saboh musibah rayeuk keu geutanyoe. Jadi, bék neupike saboh keumeunangan. Peujuangan Aceh Merdeka nyang ka lheueh geupeujuang lé almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyang ka meudapat teumpat di panggung politik dunia internasional 2005, akibat ulah seureugombongan manusia nyang hana meutanggong jaweueb, Aceh Merdeka rhot bak tanoh keulayi. Dan nyoe sangat tasayangkan. Meunan cit MoU Helsinki hana jeuet tapeusaban ngon ikrar Lamteh. Mungken watée dalam ikrar Lamteh jameun, ureuëng chik geutanyoe mantong lugu-lugu. Hana geuteupeue sapeue. Tapi thon 2005, ureuëng nyang peugét meujanji ngon Jawa nyan, nyan nakeuh ureuëng nyang geudiek langsong lé wali. Ureuëng nyang teurimong peurintah langsong lé wali. Jadi hana layak geutanyoe rhot lam uruek sot lom. Maka dari nyan, nyoe memang ka 18 thon geutanyoe seusat, woe balek bak jalan nyang beutôi. Jalan nyang ka lheueh geupeuleumah lé almarhum. Untuk jeuet geutanyoe tameudong keudroe teuh. Hana istilah kata terlambat untuk woe bak jalan nyang beutôi. Uroe nyoe jeuet neukalon, 23 thon ka nyawöng bansa Aceh dikeureubeuen di simpang KKA, meunan cit di teumpat-teumpat laén. Sampoe uroe nyoe hana saboh proses huköm. Nyawöng ureuëng Aceh dipeugét lé Jawa lagée nyawöng tikoh. Hana iboh yum bacut. 5 thon tiga awaknyan teuka u Aceh. Cuman jak lakée meuáh. Nyan pih untuk peureulée droe jih, untuk keupeuntengan bandét-bandét nyang na di Jakarta. Bék sampoe geutanyoe tapeubloe nyawöng bansa teuh, nyawöng ulama teuh, nyawöng ureuëng chik teuh, nyawöng syedara teuh, hanya untuk keupeuntengan asoe pruet. Hana payah neujak bangga droe deungon harta, deungon pangkat lé ibi lé Jawa nyan. Hana keukai. Suatu saat ureuëng droe nyoe maté hana pernah neupuwoe pangkat nyan dan hana pernah neumé harta nyang ka neuteumeung, ka neukeureuja saban ngon Jawa nyan. Ci neukalon, padum na nyawöng bansa Aceh keureubeuen di nanggroe. Seuluruh nyan bumoe Aceh, nyan hana meusijingkai pih hana meulabô ngon nyawöng syuhada-syuhada Aceh. Neumé moto, neujak ngon tampak, tieb uroe neugilô nyan darah-darah syuhada. Nyan beuna neuingat. Meunan cit, mungken ramé ureuëng teumanyong, pakon lôn kheun Jawa sabe. Jeuet neulôb dalam seujarah internasional donya, hana pernah nan Indon inan. Nyang na cit Java. Nan Indon nyan teudong akibat seureugombongan bandét-bandét Jawa nyang dikeureuja saban ngon seugerombolan kulét putéh durjana Beulanda, maka jih na kheueh nan Indon. Jadi geutanyoe Aceh tajak meusaboh droe teuh ngon Indon, nyan beutôi-beutôi salah jeuet ubat. Karena peue? Awai geutanyoe teudong ngon Indon nyan. Jadi lôn pike ka sép geutanyoe 76 tabantu gob. Neumpeue kali tasumbang. Uroe nyoe cok sikap geutanyoe. Untuk jeuet tameudong keudroe, untuk tapeuseulamat bansa, untuk tapeuseulamat generasi, dan untuk tapeuseulamat tanoh pusaka nyang ka keubah lé indatu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Mungkin na teunamah bacut bak Teungku Asnawi, peue nyang nyan teupulang bak droeneuh, kamoe jok watée dan keuseumpatan. Göt, jeuet. Lheueh deungoe peue nyang geupeugah lé Teungku Nasir, jadi na tanggapan mungkin dari lôn ataupun dari laén teuk jiteukalon. Dari tanggapan lôn, peue nyang geupeugah Teungku Nasir, yaitu gobnyan dalam perspektif Aceh Merdeka. Elemen Aceh berarti na dalam, lagée tateupeue kan Aceh nyan na padum boh elemen. Jadi nyang Teungku Nasir dari elemen maksud jih pro Aceh Merdeka. Sebenarnya mengenai simpang KKA hana mesti daripada dari elemen Aceh Merdeka, tapi pakon cit geupeugah karena tujuan jih untuk tapeuingat sebab nyang tatuntut peukara simpang KKA nyoe na kheueh ada elemen daripada netral wajéb cit, tapi pakon bak takalon jinoe leumoh dan seungab lagée nyan, maka jih jroh that-that meunyoe teukeudi dari elemen laén meusti jih takheun untuk peuingat peukara nyan. Supaya, tapi bék salah cit muphom, peukara nyang tapeucukot nyoe hana meusti dari elemen nyan. Dari elemen netral sendiri, dari elemen nyang wajéb nyan. Sebab nyan ata nyan kon peue, kon ilegal. Nyan legal, wajéb nyan. Ya, jadi bék salah that muphom peukara nyoe bék ditagulam, bék meusti harus daripada elemen laén, dari meusti jih lagée Teungku Nasir atawa dari laén diaspora Aceh. Hana, nyan tanggung jaweueb tanyoe keu Aceh mandum. Ya. Nah, oleh sebab nyan, taharap cit elemen Aceh laén harus tetap komitmen peukara bah tapi 23 thon. Meunyoe teukeudi hana soe nyang pugoe, dan memang tacok alternatif dari luar nanggroe pakon, karena mungkin na keuntungan dan sebagainya. Nyoe tujuannya untuk tapeuingat ureuëng Aceh supaya ingat, meunyoe hana ureuëng pugoe, maka ata nyan tuwoe jih, atawa mungkin sibuk dengan uroe raya. Oke lah uroe raya, hana masalah. Tapi peukara nyan han jeuet tapeutuwoe jih. Jroh that meunyoe teukeudi lagée elemen-elemen lagée Teungku Nasir meunan cit geutanyoe luwa, tapuga nyan. Nyan nyang phon. Nyang keudua, lagée haba bunoe memang nyan kon legal. Nyan nyang peunteng that. Sebab ureuëng kan perspektif di Aceh meubeda jih nyan. Ureuëng, oh ma, ata nyan ka jeuet lah. Meusti jih meunyoe lôn pot narik dari Indonesia, sudahlah kita lupakan masa lalu, jangan lihat lagi masa lalu. Tapi bék salah, meunyoe na argumen dari Indonesia lagée nyan, sebenarnya nyan bagian daripada politik nyang ikheun cukup jeuhet nyan, lagée peukara ikheun munafik. Sebab dalam perspektif agama, ata kezaliman cit harus diselesaikan. Bak dalam perspektif agama takheun, ureuëng nyang terzalimi wajib merasakan keadilan. Jadi, meunyoe na tapeugah, mari lupakan masa lalu, kita lihat masa depan, nyan na kheueh saboh trik daripada Indon supaya untuk melupakan masalah yang, padahai dalam perspektif agama sendiri, nyoe dalam perspektif agama sendiri, bahwasanya jih ata nyan han jeuet tapeutuwoe jih sigohlom korban nyan meusti kan memaafkan atawa merasakan keadilan. Tapi kan sampai jinoe hana merasa keadilan. Jadi inti jih lôn peugah, ata nyoe peukara nyoe kon hanya meusti dua boh elemen laén, tapi tanggung jawab daripada seluruh rakyat Aceh. Supaya tapeucukot nyoe bék sampai pemikiran, oh, nyan tanggung jawab ureuëng Aceh luwa nanggroe mantong. Hana. Nyan na kheueh tanggung jawab ureuëng Aceh laén dari elemen-elemen laén. Ya, nyan mantong dua boh poin nyang lôn cakap supaya jeuet keu peunerangan geutanyoe keu rakyat di Aceh, baik di, dan rakyat Aceh di pat mantong nyang na. Göt, terima kasih Teungku Asnawi. Jroh, terima kasih keu mandum syedara geutanyoe nyang ka teuka meugabong ngon siaran langsung, walaupun meubeda teumpat, meubeda nanggroe. Alhamdulillah, jeuet tapeugah secara kada seumampu tanyoe. Tameulakée peusan nyoe beutroh keu mandum bansa Aceh ban sigom donya dan beudithèe, beuditeupeue lé musoh geutanyoe dan nanggroe-nanggroe laén. Oleh sebab nyan maka jih tangui bahasa Inggris supaya diteupeue lé mandum bansa. Nyang bahasa Indonesia cukup jeuhet dipoh bansa geutanyoe di simpang KKA bak 3 Mai 1999 dan le cit teumpat-teumpat laén lagèe contoh PT Bumi Flora, Idi Cut Arakundo, dan Rumoh Geudong, Jambo Geupok, dan le that-that pat laén. Nyoe lôn peugah nyoe tragedi-tragedi nyang rayeuk. Tapi jai cit nyang mungken han ék taseubut saboh-saboh, di gampông. Nyoe saban-saban mungken bansa Aceh geuteupeue. Di gampông na ureuëng aneuk yatim, na inong balée. Nyoe peunyeubab na kheueh pihak Indonesia dikirém meumacam pasukan u Aceh, meumacam operasi dipeugah u Aceh untuk dipoh bansa geutanyoe. Nyoe tanyoe harus taingat sabe bék sampai tuwoe tanyoe. Jadi lagée peue kheun Teungku Nasir, Teungku Asnawi beserta Dina nyang ka lheueh geupeusampoe bacut-bacut sapoe. Nyoe na kheueh nyoe tanggong jaweueb geutanyoe saban. Lagée Teungku Asnawi peugah, nyoe kon kheueh tanggong jaweueb tok bak ureuëng nyang peujak Aceh Merdeka atawa nyang mantong tuntut Aceh Merdeka. Nyoe tanggong jaweueb bansa Aceh mandum. Leubeh-leubeh nyang di dalam na hak peugét ata nyan. Jeuet peugét dan hana meulanggar ngon huköm Indonesia dan ngon huköm internasional. Pakon lôn peugah meunan? Bak saboh watée lôn hijrah u Aceh, pernah luwa u Aceh, dan na tapeugét deungon gabungan aneuk, bukan aneuk syuhada, mahasiswa beserta santriwati. Dan pernah takheun Aceh Merdeka, Aceh Merdeka inan. Tapi hana meusiôn bulée pih bansa Aceh nyang teuka uroe nyan sampoe uroe nyoe meumasalah. Hana masalah nyan. Dan nyoe memang tateupeue bansa Aceh nyoe peue kheun, ka trauma karena kejadian-kejadian awai sang-sang watée takheun Aceh Merdeka nyan, nyan itimbak, nyan hana nyan. Leubeh-leubeh awaknyan jinoe hai jijeuet lé ngon secara kekerasan. Karena pakon, diplomasi luwa nanggroe, alhamdulillah, uroe nyoe saban-saban deuh takalon. Dan meunan cit na jamaah-jamaah laén nyang ka beudôh, nyang ka memang meurasa beutôi nyoe harus tapeulaku, tapeuseuleusoe peukara Aceh. Jaklah saban-saban tapeuseuleusoe, peue mantong nyang jeuet takeureuja saban lawan musoh, takeureuja saban. Leubeh-leubeh lagée ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front, nyoe keureuja saban rayeuk that ngon Papua dan Maluku. Pat mantong, peue mantong acara man lhée boh bansa nyoe saban-saban support dan lawan musoh nyang saban. Jadi hana panyang dari lôn nyang keumantong, leubeh dan kureueng lôn lakée bak rayeuk that teurimong geunaséh dan meu'ah. Lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka! Aceh merdeka! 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 Maluku merdeka! Aceh merdeka! Papua merdeka! Maluku merdeka! Mina Muria! Mina Muria! Mina Muria! Papua merdeka! Aceh merdeka! Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.